Olulu sasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. That is not my advice to the city manager. The engagement with the city manager was that we are addressing certain vague issues in the report as per the letters that we went out. Ikomishoni kaMadlanga ive ukuba obesakuba ngumanejala kwesixeko saseKuruleni uGqirha Imogen Mashazi wayenganyanisekanga ngethuba wathi wayixhomekeke kwingcebiso yentloko yezomthetho Advocate Kemraj Kemi Behari ngokuba ingxelo ye-IPID yayingenokusetyenziswa ukululeka usekela ntsumpa wamapolisa aseKuruleni uBrigadier Julius Mkhwanazi. Over the last 15 years, there's been 10 attempts on my life. In 1996, I was shot 3 times. There have been multiple attempts on my life. Umphandi nzulu Paul O'Sullivan uvele ngqo phambi kwekomiti yesikhawu namhlanje emva kokungaveli kwiveki ephelileyo ebalula imiba yokhuseleko. Everything is in their hands. They have to go away to Zamalek and make sure that they win the game. Kwezemidlalo iKaizer Chiefs idinga ukudlala ntanganye ukuze idlulele kwi-quarter finals endebe ye-CAF Confederation xa iqubisene neZamalek yaseyiphutha ngecawa. Molweni emakhaya nakuvimbo esenilungiselele wona ngokuhlanje. Ikomishoni kaMadlanga ive ukuba obesakuba ngumanejala wesixeko saseKuruleni uGqirha Imogen Mashazi wayenganyanisekanga ngethuba wathi wayixhomekeke kwingcebiso yentloko yezomthetho uAdvocate Kemraj Kemi Behari ngokuba ingxelo ye-IPID yayingenokusetyenziswa ukululeka usekela ntsumpa wamapolisa aseKuruleni uBrigadier Julius Mkhwanazi. uBehari bephekwa ngemibuzo ngokufeda ukuthatha amanyathelo kwizindululo ze-IPID zokuba uMkhwanazi abekwe amatyala. Ngoku obesakuba inhloko yecandelo lezomthetho kwisixeko esimbaxa saseKuruleni uAdvocate Behari uphike wama ngomlenze omnye ukuba wacebisa owayesakuba ngumanejala wesixeko saseKuruleni uGqirha Imogen Mashazi ukuba ngathathi amanyathelo kwizindululo ze-IPID zokuba uMkhwanazi abekwe amatyala. We're talking about the city manager. She says you informed her that the document is incomplete and you advised chief or somebody she doesn't know that the city cannot take action on this document, which is the IPID report. Rather, they should do an internal investigation. Chair, as I'm saying, Chair, that is not my advice to the city manager. The engagement with the city manager was that we are addressing certain vague issues in the report as per the letters that we went out. There was, and when she said he has advised chief or whatever, I didn't advise anybody for another internal investigation. Obubungqina buyakhabana nokuziphatha kwa-Advocate Behari apho wathi amatyala ngakuJulius Mkhwanazi ayingenasihlahla kwavusa imibuzo ukuba wayenokumthathela njani amanyathelo uMkhwanazi. Yeah, but if the charges are not sustainable, you cannot charge Julius Mkhwanazi. But I explained to her what the process is. So at that stage it is not sustainable, but we are engaging with the IPID to get clarity on aspects. But you never engaged with IPID. You said so yourself that the letter never went out and you never followed up to ensure that it goes out. Yes. So in fact, you blocked the process because you didn't engage with IPID. Ingxam yale mibuzo igudle kwisitholo sokuba uAdvocate Behari waba inxalenye yeqela lakhusela uJulius Mkhwanazi angathwaliswa xanduva. Kulindleke inqina elija phambi kwale komishoni ngomso. Kubekho ukujijisana kwipalamente nanjengoko umphandi nzulu Paul O'Sullivan evele phambi kwekomiti yesikhawu ubekela ubala imigqaliselo ngakulungiseleleyo ukuba akuphendule. O'Sullivan uxelele amalungu epalamente ukuba akazokuphendula namnye umbuzo mayelana neziganeko zaphambi ko-1990 ebalula umngcipheko kukhuseleko lwakhe nosapho lwakhe. Oko kuye kwakhatywa ngamalungu ekomiti nokuvuse ingxoxo-mpikiswano emandla. Le ngxoba iqale ngethuba inkokheli EFF uJulius Malema ecela umngeni kwinzame zika O'Sullivan zokubeka imiqathango kubungqina bakhe esithi akho ingqina linalungelo lokuxelela ipalamente emali kubuzwe nemali ngakubuzwa. Paragraph 3, where the witness suggests that we can't ask him questions about anything before 1990. I've never had a witness who gives an affidavit saying to us, you can't ask me this or that.
U-O'Sullivan uphendule ngelithi ubomi bakhe kudala busesichengeni ecacisa ngelithi ukwala kwakhe kubangelwa kukucingela ukhuseleko lwakhe kunye nosapho lwakhe. Over the last 15 years, there's been 10 attempts on my life. In 1996, I was shot 3 times. There have been multiple attempts on my life. We can sit here all day and you can ask me a million questions. I will not provide that information. Usihlalo wale komiti uye wangenelela wakubeka kwacaca ukuba iParlamente ayisoze phulaphule imiqathango yengqina. Where you have a condition that says you will not or you shall not ask me anything, it becomes very problematic. And that is why, maybe for lack of a better word, I said the committee cannot accept a condition like that one. Nakubeni nje kuye kwakho lengxabangxwaba ikomiti igqibe ngokuqhubeka no-O'Sullivan nekulindeleke ukuba abuyele kuyo ngolwesithathu nalapho iza kuqhubeka nokuncanjaziswa ngemibuzo. Kwindaba ze-SABC ndingumkhokheli bandla ndiseParlamente. Iintsapho zamadoda aseMzantsi Afrika avaleleke eRussia zenze isicelo ziphantsi koxinzelelo kumongameli Cyril Ramaphosa sokuba abuyiswe ngokukhuselekileyo. Kuthiwa amadoda ali-19 uninzi lwawo ngabembeli atsalelwe eRussia phantsi kobuxoki aze emva koko ayokulwiswa kwimfazwe yase-Ukraine. Amadoda amabini avela eBotswana anyamalele ukusukela ngo-Agasti kunyaka ophelileyo ngelixa amabini aseMzantsi Afrika enzakele kakhulu ngexesha lemfazwe kwaye ayaphola esibhedlele somkhosi waseRussia. Sekuphela izinyanga eziyisikhombisa labalisa baliflathela iNingizimu Afrika belibhekise eRussia. Bayengelwa eRussia ngesithembiso sokuthi bazothola ukuqeqesha okuphezulu kwezokuvikela izikhulu. Abanye bakhokhelwa imali phakathi kuka-40 no-80,000 wamarandi ngaphambi kokuthi bahambe eNingizimu Afrika. Bafike eRussia bathola ukuthi inhloso yangempela yokuqasha kwabo ukulekelela amasosha aseRussia empini yawo ne-Ukraine. Izihlobo zabo eziphelelwe ithemba zicela umongameli uRamaphosa ukuthi angenelele. I'm here today to ask my president, my Baba Matomela, to please help us bring our boys back. Imindeni yalabalisa ithi ikhona imizamo eyenziwa ngumnyango wezangaphandle nezwe laseRussia yokubuyisa labalisa kodwa kunezinselelo ezinqala. As our mother said, we are appealing that what the minister has done to us, we really appreciate it. Minister Lamola has done his best, but we feel that now, because it's getting worse, we feel that if the president can intervene, things will be very much different. Mnumzana uMahlangu uthi laba bayenga labalisa abasabonwa. Kusenjalo imbiko yakamuva ezinhlangano zabezindaba zakwamanye amazwe iqinisekisile ukuthi baningi abantu abavela emazweni ase-Afrika nase-Asia abayengelwa eRussia bethenjiswa izizumbulu zezimali. Kwindaba ze-SABC ngu-Ayanda Mhlongo eThekwini. Usekela mongameli Paul Mashatile uthi urhulumente uzibophelele ukusiphuleni nengcambo onqevu abanyanzelisa ukuhlawula imali ngosomashishini. Umnumzana Mashatile bephendula kwinxalabo zosomashishini abasakhasayo ekhaya elitsha eKapa. Usekela mongameli bethatha inxaxheba kwisithebe sengxoxo nolutsha njengenxalenye yokuthethathethana nababandakanyekayo phambi kwentetho kamongameli yesona kulo nyaka. Osomashishini abasakhasayo ekhaya elitsha eKapa bathi abalali buhlayo zijamakongweni ezinyanzelisa inhlawulo yemali ezidiye yokubakhusela. Usekela mongameli Mashatile ubaxelele ukuba umphatho wamapolisa olibambela unjengalwazi Feroz Kachalia uchophele umba wezijamakongweni. We have picked up this problem not only here in Khayelitsha but most parts of the country, even in construction, where there are these people who come and demand money once people get contracts. The Minister of Police has a team that is looking into this, obviously working with provinces to make sure that people who are given contracts either by government or private sector are protected to do their work.
It's something that we will keep our eyes on. Mnumzana Mashadile ubeme egameni likamongameli Cyril Ramaphosa ebekulindeleke ukuba athethe kule ndibano. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Ibhunga lezoshishino kumasipala ombaxa laseNelson Mandela eMpuma Koloni lilumkisile ukuba ukucima kombane namanzi okuqhubekayo kumasipala eNelson Mandela kuya kuba nefuthe libi kwicandelo lemoto. Icandelo lemoto lelinye lawona mashishini aphuhlisa uqoqosho lwephondo. Lithetha nonondabeli ibhunga lithe imingeni yombane namanzi beka emngciphekweni ukunikezelwa kwenkonzo kunye nentembeko kubatyali imali. Eli candelo livelisa izithuthi libonwa njengentsika kwezoqoqosho. Linegalelo elingangomyinge ka-30% kwiqondo lohlumo kwimveliso zeli. Eli candelo liphinde lajongisiswa kubizelwa ungenelelo. Imimandla emininzi kulo masipala ikhe yabinambane ngenxa yokumoshakala kweepali zombane ngenxa yomoya obhudla ngamandla. Oku kuthe kwachaphazela udluliso lwamanzi. Nto leyo edale inkxalabo kweli candelo. We still believe we can save manufacturing, but it requires the will to do that, and we urgently need those policy changes for the automotive industry, and we need the municipality to step up, make sure the basics are working. We need to address the instability around the power outages, the water, the sanitation. All of that needs to be dealt with. Inkampani uVW isandokuveza ukuba lo nyaka ungangumkhombandlela nanjengoko utyalo-mali nemisebenzi isebungciphekweni ukuba akukho nguqu yenzekayo. Ibhunga lezoshishino kulo masipala lithi oku kunganechaphaza elibi kakhulu kulo masipala. 41% of the country's automotive employment is here in the Bay. So the risk to us is huge. If you look at the number of components manufacturers around an OEM like a Volkswagen, and if their volumes get too low, then you don't have the required critical mass to be sustainable. Eli bhunga lithi kufikelele ixesha lokuba kutyelelwe zonke iinkalo zoqoqosho lwengingqi. Kujongwe ngakumbi kutyalo-mali kwezokhenketho nakwezolimo ukudala imisebenzi. Kwiindaba ze-SABC, ndingo-Anda Nqonji, eGqeberha. Sikhutshiwe kumqulu wamatyala inkundla iphakamileyo ePitoli isicelo sowabekwa ityala njengombulali nezidlwengu uThabo Bester kwisicelo sakhe ubechasene nokususwa kwakhe kwintolongo iRhosi Mampuru yokubekwa kwiziko lezoluleko laseBhongweni KwaZulu-Natal. Iqela lezomthetho likaBester limemelele kwinkundla ephakamileyo yasePitoli ukuba inqwale kwisicelo esingxamisekileyo sabo sokuba lo wabekwa ityala lobungqevu nokugila imikhuba njengombulali nesidlwengu uThabo Bester asiwe kwakho kwintolongo eseGauteng nanjengoko bejamelene namagingxigingxi ekuthethathetheni naye phambi kwetyala elizayo eliphathelene nokuqhwesha. Kambe ke ekuyaleleni kwakhe uJaji Elizabeth Kubushi uthe esi sicelo masikhatywe kumqulu wamatyala nanjengoko singafakwanga ngendlela efanelekileyo. The matter is to be struck off the roll because it was not properly enrolled, and the applicant is at liberty, if he so wishes, to enroll it properly for the next urgent court roll. In the exercise of my discretion, I am of the view that the BioWatch principle is applicable in this matter. Constitutional rights are at issue and no order of court should be made. As a result, I make the following order. The matter is struck off the roll. Ukanti ke lo myalelo wenkundla uthetha ukuba uThabo Bester useza kujongana neendonga zesisele saseBhongweni KwaZulu-Natal de amagqwetha wakhe axoze mphini wumbi. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Amapolisa aseMpuma Koloni abhengeze ukwehla kwezinga lolwaphulo-mthetho ngomyinge ka-3.8% kwizenzo zolwaphulo-mthetho ezixhomisa amehlo kwiindawo ezili-17 kwikota yesibini yonyaka-mali ka-2025-2026.
Amanani olwaphulomthetho ephondweni abhengezwe kwiiofisi zamapolisa ephondo eZwelitsha namhlanje. Imetro ezimbini zephondo, iBuffalo City Metro kunye neNelson Mandela Bay, zibe negalelo elikhulu kumanani olwaphulomthetho ngomyinge ka-19.4% kunye ne-20.6% ngokulandelelanayo. Nto leyo ibonisa ukwehla okukhulu ngo-15.6% eNelson Mandela Bay kunye no-6% kumasipala ombaxa wesixeko saseBuffalo City. Ukanti isithili sase-OR Tambo sifumene ukwanda ngomyinge ka-1.8% kulwaphulomthetho. Lo gama kunconywa ukwehla kolwaphulomthetho, iziganeko zodlwengulo ezinyuke ngomyinge ka-7.2%, ze ezokuzama ukudlwengula zanyuka ngomyinge ka-13.7%. Iziganeko zokuxhatshazwa ngokwesondo zonyuke ngomyinge ka-21.8% e-OR Tambo. Lo gama isithili amathole sonyuke ngomyinge ka-20.5% xa kuthelekiswa nekoti engaphambili. Iziphathimandla zithi ziza kuzinika ingqwalasela ezizinkcukacha. Sixhalabe kakhulu ngumba wodlwengulo oqhubakayo ingakumbi kumlamandla opha kulisikisiki elibode. Sizimiseleke uba njengokubana upresident ethe le nto yokuxhatshazwa komama ithathwa njengentlekele. Ke asinawusebenza ngendlela ibifana nakuqala kodwa kuthiwa intlekele ngoku. Iziganeko zokubulawa kwabantu ngemipu zinyuke ngomyinge ka-21.5% kwaye iNelson Mandela Bay inenani eliphezulu lezi ziganeko. Kakhulu ngokufumaneka kwemipu nezibhamu ezingekho semthethweni kwizandla zezikrelemnqa ezibangela into yokubana sifumane cases ezininzi zokubulawa kwabantu. Aba bantu bathi babulawe kufuneka sikhumbule ngamaxesha onke ukuthi ngabantu abazi-breadwinners, ngabantu abangootata babantu noomama babantu. Ukubiwa kwemfuyo kwehle ngomyinge ka-2.5% kwaye isebe lokhuseleko loluntu kwakunye nesipolisa lithi oku kubonakalisa utshintsho. Ndingusidima Mveku kwiindaba ze-SABC ndiseZwelitsha. 14 inani lababhubhileyo ze ibe yi-850 eyaziwayo esuleleke ngenxa yesi sifo semalaria eLimpopo ukusukisela ngenyanga ka-April ngo-2025. Ingxelo yesebe lezempilo ithi bane abantu abathe babhubha kulo nyaka kulandela izikhukhula zeliphondo kwinyanga ephelileyo, abathathu ingabasemupani phantsi kwesithili saseVembe. Iphulo lesebe lezempilo lokutshiza ngokuthintela isifo sengcongconi liqale kwinyanga kaOktobha kunyaka ophelileyo de kwaba ngulo nyaka ngenyanga kaMeyi. Iqela lokulawula kwesi sifo sengcongconi liqale ukutshiza umzi nomzi apho kukho abo bachaphazeleke sesi sifo, izilali zesithili sasemopani ezisibhozo. Abasemagunyeni bathi ukonyuka kosuleleko sesi sifo kuphenjelelwa zizandyondyo zemvula ezichaphakileyo. Ukanti iimpawu zesi sifo lutyatyazo, umkhuhlane, intloko ebuhlungu kunye nesiyezi. Lo wasetyhini ungaphangeliyo ukhumbula ixesha apho wayiqubisana nesi sifo. Uthi uqale ukuziva engaphilanga, engakwazi ukutya kwaye egabha oko umzimba wakhe udiniwe, enayo nentloko, kodwa emva koko kokudinwa wabona ukuthi makahambe aye ekliniki. Inina elizithweleyo lithi liyavuya ukuba lizibona likhuselekile nomntwana wakhe ongekazalwa kwesi sifo sengcongconi. What I know about malaria is because we have to be careful since now mosquitoes are running upside down and then we have to be protected. Bavakalise ukuvuya kwisiqabu esizakuba khona nanjengoko amanyathelo okuthintela esi sifo sengcongconi eyakufikelela kumakhaya abo. Mosquito coil or songolumuanga mbuswini. Abasemagunyeni kwezempilo bathi intsebenziswano noluntu iyakuhlala ibalulekile kumlo ochasene nesi sifo. Malaria team from the Department of Health, we spray for free for them. We used only 2 medicine or 3, but the one is the one that we call this DDT. Usuleleko lwesi sifo semalaria kubalelwa kwizinto eziphazamisayo oluntwini kakhulu. Considerable large amount of rain this year. That is one aspect. Lithi ukutshiza eyona ndlela iyiyo yokulwa nesifo ukuze uluntu luzive lukhathalelekile.
Kwezemidlalo wayesakuba ikapteni yeKaizer Chiefs uItumelo Nkune uthi amakhosi mawasebenzele impumelelo xa edlala neqela laseYiphutha iZamalek kumdlalo kaGroup D weCAF Confederation Cup ngecawa. iChiefs idinga ukudlala ntanganye ukuze idlulele kwi-quarter finals. Bambalwa abantu ababeyinika amathuba okuqhubela phambili iChiefs kule tumente kodwa ngoku isecicini lokungena kwi-quarter finals. Amakhosi athe ngcu kwincopho kaGroup D enamanqaku alishumi elandelwa iZamalek ngamanqaku asibhozo neAl Masry enamanqaku asixhenxe nayo iyaseYiphutha. Ingangangeni kwi-quarter finals iChiefs ukuba ngaba iAl Masry ibetha iZesco United nayo iChiefs iyabethwa iZamalek. Ukhune uthi amakhosi mawawakhuphe nasemqolo amandla. Everything is in their hands. They have to go away to Zamalek and make sure that they win the game convincingly so that they can qualify for the last 16. They've done so well for themselves and they know that they have our backing. Kusenjalo iChiefs ivuselele ubudlelwane neCunning Black Label. Igoza lolawulo kwezentengiso kwiChiefs uJessica Mutaong lithi obudlelwane buqhamlisa abaxhasi neChiefs ngaxeshanye. What's important for us is to say thank you to a corporate who understands that football is a real space to invest in and the Amakosi brand is one they can invest in too. Ngaphandle kokuphuma kusekutsha kwiNedbank Cup, izinto zihamba kakuhle kwiChiefs kwileague. Khangela imi kwinqanqa lesithathu kwilog ingemva ngamanqaku amahlanu kwiOrlando Pirates inemidlalo emithathu esandleni. Kamnandi mawethu. Mawahlangana amaFiliphu Milanga basemva vumani nje kunonkanyezi neniphakele kuqikelelo lwemozulu yangokuhlwa nje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhle ke phole kambukela into kubana noko ngamathuba nje amahle emvula esingathi siwalindele pha kwindawo ezixananazileyo kokuphumleni kananjalo ke mbukeli napha kwindawo ezikogqebherha ibe ngamathuba nje amancinci pha kwindawo kaloku ezikontshona koloni ngomso ke phole kambukela into kubana ngenje xukuxa sawuthi silindele izibhaqu zenkungu pha kwindawo kaloku ezikomazweni siqine ziqonde ngqo pha koPitoli napha koPolokwane into ethi ke uba uyaqhuba qiniseka into kubana uqhuba ngononophelo aqhubeke ke wona mbukeli amathuba amahle emvula exananazile ke eqonda kaloku echochela nakwindawo eziphako ntshona koloni nenqele mbukeli ekubonakala ngathi yachwechwa pha kwindawo ezikomangalisweni ngokuhlwa ke uSouth African Weather Services khuphe isilumkiso sokuba singathi silindele imvula engamandla ezawuthi nwenwe pha koBloemfontein koThekwini napha kwindawo ezikomntla koloni komahike kananjalo bangathi bayilindelele imvula ngomso mbukeli lemvula izawulindeleka kakhulu kaloku pha koBloemfontein koFreystata napha ke mbukeli koThekwini kodwa ke singaphinde silindele nawo umlilo wamadlelo kwindawo ezikoThekwini napha koUpington into ethi ke uba kuyaqhuma qiniseka into kubana uqhagamshela namagosa kaxakeka ngomso mbukela amaqondo obushushu ke mbukeli kuyaphawuleka into kubana noko pha kuMusina ngu21 degrees ePhalaborwa ibe ngamashumi Emelo ke mbukeli lipholile ngo13 eMnambithi ibe ngu18 Pietermaritzburg eMgungundlovu ku19 degrees pha koThekwini ibe ngu24 liphole kanobom koSojenisi ngaye u22 degrees eMthatha-lithathayo pha koMount Frere Bhaca khona mbukeli nguye u18 degrees eMonti ibe ngu22 degrees ngomso mbukeli kuyaphawuleka into kubana liyatshisa kwindawo ezininzi ligqatsa ubhobho ke mbukeli pha koOutram emangalisweni ngo30 degrees eGeorge ibe ngu25 Riversdale ibe ngu26 eWorcester ibe ngu28 kanti ke mbukeli pha kwindawo ezikoGauteng ePitoli ngu31 khona eJohannesburg eDawsonville nguye u30 eliphalale nakhona ke mbukeli ligqatsa ubhobho ingaye u33 degrees kanti ke koKimberley ibe ngu30 degrees ndisatsho ndithi maziqhuma inqawe emaxhekweni chasi